Datt generell, ech mengen, datt mir eis méi mussen och dobausse weisen, datt mir méi musse fir eis astoen, fir datt d'Leit ouni Behënnerung eis méi gesinn oder eis wierklech gesinn an da méi op eis Problemer opmierksam ginn. Am Kader vun de Gemengewalen interviewen ech 6 Kandidaten a Kandidatinnen aus 6 verschiddene Gemengen. Haut zu Gaascht hu mer d'Catherine Kohl. Moien. Wéi geet et? Gutt, an dir? Ganz gutt. Stell dech mol kuerz vir. Ech sinn d'Catherine, ech hu 27 Joer, ech wunnen zu Dikrech an ech stelle mech elo dës Kéier déi éischt Kéier de Gemengewalen. Ok. Ma du hues grad gesot, du kënns aus dem Norden, du bass an der Gemeng Dikrech aktiv an do kënnt och scho meng éischt Fro. Wat wëlls du am Fong an der Gemeng Dikrech änneren? Ech wëll mech einfach emol éischtens emol fir déi Jonk asetzen, einfach fir d'Chancëgläichheet asetzen tëschent Mann a Fra, tëschent Leit mat enger Behënnerung an eng Net-Behënnerung. Einfach fir méi Chancëgläichheet suergen, och tëschent Lëtzebuerger an Net-Lëtzebuerger. An dann ass de Sport och nach e Volet, dee mech interesséiert, well ech eben och selwer vill Sport maachen. Ween huet dech konkret dozou motivéiert, bei de Gemengewale matzemaachen? Ech sinn dann schonn elo länger an der JDL aktiv. Ech war bis viru puer Wochen och Vizepresidentin vun der JDL Norden. Ech sinn am Comité vun der DP Norden. Also u sech sinn ech et selwer, wat mech wëll engagéieren an dofir hunn ech och gesot, ech ginn, also bei mir war et sécher, datt ech géing mat bei den nächste Wahlen awer goen. Ech mengen, jo, ech sinn net einfach just Member an der Sektioun, fir dann awer net matzegoen. Dat ass net meng Aart a Weis iergendzwéi esou, keng Ahnung. Also et gi Leit, déi just wëlle matschaffen, ass och, dat ass legitim, mee ech sinn dann awer net esou oder ech wëll dann awer nach méi konkret, konkret hëllefen ëmzesetzen oder et selwer ëmsetzen oder esou oder den Impuls ginn, souzesoen. An ass et denger Meenung no schwéier? An an der Politik aktiv ze sinn? Also et ass schonn zäitopwänneg an du hues och mol Leit, mat deenen s de net eens gëss oder du muss da Kompromisser fannen. Also eng gewësse Politikverdrossenheet verstinn ech vläicht schonn, och well d'Leit dann net ëmmer direkt gesinn, wat ëmgesat gëtt fir si oder wat net ëmgesat gëtt oder esou weider. Si gesinn ëmmer just déi schlecht Saache souzesoen. Jo, dat ass wouer. Mee ech soe mer ëmmer esou, wann dech eppes stéiert, muss de et am beschte Fall hëllefs de selwer et aneschters ze maachen, ne? Also, Amplaz just ze meckeren. Genau, dat ass den Déngen. Wat hëlleft der dat just ze meckeren? Dat, domat komme mer net weider. Jo, dat ass wouer. Wéi gutt kenns du dech an der Meme-Welt aus? Net gutt. Catherine! Ech hunn dir hei puer Memes matbruecht an du wäerts der déi elo ukucken an du kanns der puer aussichen, esou een oder zwee, mat deenen s du am beschte relate kanns. Ja, komm, komm, mir ginn hei. D'Catherine huet deen heite Meme ausgewielt. Wisou? Well et eben ëm Foire Agricole bësse geet an ech aus dem Norden da kommen. Et ass am, an der Nopeschstad an et ass schonn, jo, also an der. An der Chamber sinn d'Politiker ëmmer méi chic ugedo, also sou ass gëtt méi opgepasst wéi ee sech kleet an sou. An dann wann se dann zum Beispill op der Foire Agricole sinn, si se méi locker, méi legère ugedo. Dann hu se éischter Hiemer mat kuerzen Äerm un an sou. Dat gesäit ee jo soss u sech seele bei Politiker an sou weider. A wéi fënns de dat? Et kann ee soen, datt se doduercher méi mënschenno sinn, wat dann awer, also da fillen d'Leit sech hinne méi. Ugehöreg, géing ech elo mol soen, wéi datt wa se ëmmer nëmmen, also ech fannen et scho gutt, datt se net nëmmen ëmmer Kostüm, Krawatt ronderëm leeën als Politiker, meng ech, well dann, dann ass, entsteet éischter eng Distanz zu de Leit an da kënnen d'Leit éischter soen, jo déi interesséiere sech guer net fir eis u sech, weess de, déi, dat ass just hir, hir Klass, genau, genau. Dofir muss een halt just kucken, datt et net ëmmer ass, also muss sech halt einfach dem Ulass. Richteg kleeden. Ja. Ja. Ok, elo stellen ech dir nach zwou spezifesch Froen. Catherine, du bass zu Dikrech an de Paralympics vertrueden. Wat huet dech motivéiert, an der Para-Liichtathletik matzemaachen a beaflosst dat deng politesch Ziler? Also ech fänken da mol e bësse méi fréi un, einfach wéini ech mam Sport ugefaangen hunn. Ech hunn op der Treizième decidéiert quasi, datt ech dat Joer duerno wéilt Sport maachen. Egal ob ech dann op der Uni wär eben oder hei nach iergendzwou ënnerwee. War zimlech spéit, oder? Jo, zimlech spéit, genau. Well virdrun, also meng Kiné huet ëmmer erëm sou e bësse gefrot, mee et huet mech virdrun net sou wierklech interesséiert de Sport. Oder heiansdo war ech sou, awer et ass halt, wann s de ouni Führerschäin bass, weess, da mussen deng Elteren dech awer dohinner bréngen an. Eebe well et am Parasport net esou vill Optioune ginn, weess de, dann wär et net direkt ëm den Eck gewiescht. An dofir hunn ech dat dann awer ëmmer iergendwéi si gelooss. Dat heescht dann no der Treizième sinn ech dann dunn an de Basket gaang an an d'Rollstull danzen, wat ech och nach duerch Zoufall kennegeléiert hunn esou. Wéi ass dat? Also mir hunn gedanzt, ee Foussgänger an ee Rollstullfuerer zesummen, weess de, also klassesch Dänz éier esou, genau. Schéin. Jo, genau, dann hunn ech dat gemaach. Dunn awer elo no Corona, beziehungsweise an der Coronazäit, hunn ech dunn opgehal mam Basket, fir mech da elo ganz op de Rennrollstull ze konzentréieren. An jo, esou trainéieren ech elo 5 mol d'Woch. Du bass och elo zimlech wäit komm, ne? Mäin Zil ass et nach ëmmer e bëssen, fir mech nach d'WM an der Para-Liichtathletiks-WM dëst Joer am Juli ze qualifizéieren. Ech hunn nach eng Chance sou am Mee, mee et gëtt awer schwiereg. Also et ass einfach, et ass déi lescht Méint net esou gelaf, wéi ech mer dat erhofft hat, soe mer mol esou. An du trainéiers dann ëmmer zu Dikrech och? Ech trainéieren doheem um Rollo, am Wanter an der Coque op der Pist an dann am Fréijoer, Summer op der Liichtathletikspist zu Dikrech, jo. An eben nach eng Kéier d'Woch zu Saarbrécken. Fir an der Grupp ze trainéieren, fir net ëmmer nëmmen eleng ze trainéieren, well soss verléiers de ganz Motivatioun. Jo, jo, kann ech mer virstellen. Komme mer zu der zweeter Fro. Mengs de et bréicht ee méi Representatioun am Beräich Inklusioun oder ass Lëtzebuerg do gutt ënnerwee? Ech denken schonn, jo. Also et ass einfach, datt generell, ech mengen, datt mir eis méi mussen och dobausse weisen, datt mir méi musse fir eis astoen, fir datt d'Leit ouni Behënnerung eis méi gesinn oder eis wierklech gesinn an dann méi op eis Problemer opmierksam ginn. Well engersäits reegt ee sech ëmmer e bëssen driwwer op, datt d'Leit et net gesinn, mee ech mengen och, datt et awer schwéier ass als als Persoun ouni Behënnerung wierklech déi Saachen ze gesinn. Dofir, dass wann s de Leit mat enger Behënnerung kenns, gëss de méi sensibel dofir, weess de, dann gesäis de en Trëtt éischter. Fir an e Gebai eran oder sou. Ech hunn elo direkt e Beispill, Ech si virun op d'Toilette gaang an ech war dann esou, Merde, d'Catherine kann hei net op d'Toilette goen, well hatt dofir Trape misst, also mega vill Trape misst goen. An da war, an da war ech scho sou, an hei an der Stad hues de sou wéineg Restauranten, déi inklusiv sinn. Jo, mee et sinn, et si vill Caféen an Restauranten, déi, well, well et och einfach awer heiansdo kleng Gebaier sinn oder weess de, klenger sinn, datt dat virun 20 Joer net beduecht ginn ass. Dat ass einfach sou. Mee jo, do gesäit een awer, wéi d'Leit dann ausgeschloss ginn, well se net kënnen iergendwou higoen. Dat ass sou wouer, du hues Recht, jo. Ma da komme mer elo zu der leschter Fro, an dat ass och eng Fro, déi jiddereen hei gestallt kritt, an zwar, Wat wëlls du de Leit dobausse matginn? Ech géing soen, datt, jo, engagéiert Iech oder interesséiert Iech mol awer einfach fir d'Politik, fir d'Liewen dobaussen, wat geschitt an engagéiert Iech, well matenee kënnt ee besser un d'Zil, wéi wann een eleng fir sech kämpft. Mic drop. Ma jo, villmools Merci fir d'Laanschtkommen. Dat heiten. Merci fir d'Invitatioun. Ja, gären. Konnt d'Katrin iech iwwerzeegen? Schreift eis e Kommentar an liked dëse Video an stay tuned for the next episode vu CC Do You Vote Me?